En seguida venián d'òmes, mas tanben de femnas que barravan la carrièra d'un costat a l'autre sus tres rengadas. Tenián ufanosament de bandièiras rojas qu'espetavan tan fòrt dins lo vent qu'òm auriá poscut pensar qu'anavan s'esquiussar. En mai, velhavan de gardar un espandi pichon de qualques mètres amb lo molonet de Jaurès qu'avançava ara al mièg dels picaments de man. Un cortègi long se formava dapassetament al ritme dels passes. De minaires en tenguda de trabalh davalavan dels trepadors e venián grossir aquel molon qu'anava desfilar dins las carrièiras de Carmauç. Lo Maissut, Fifina e Matiu seguiguèron lo movement e d'aquel biais, amb tot aquel monde renovelat, arribèron dignament al grand caireforc central de la vila. Aquel libre es un roman istoric. En fach, es estat escrit en francés per un istorian de Carmauç que s'apèla Gérard Gorgues, Gorgos, e aquel òme a escrit tota una tièra, tota una saga de romans istorics sus Carmauç, que son mai o mens, es mai o mens l'istòria de sa familha. E donc, aquí, se tracta de la vida de Carmauç entre 1880 e 1914, es a dire aquela periòda facha de lucha dels minaires contra lo marqués de Solatge e amb l'ajuda de Jaurès. E aquí, dins aquel passatge, son en grèva e donc i a una manifestacion en sosten a la grèva amb de monde que venon, donc Viviani, que èra un socialista al nivèl nacional, que venon amb Jaurès e totes los elegits locals, coma Calvinhac, qu'èra lo conse de Carmauç, donc venon manifestar en sosten als minaires qu'èran en grèva d'aquel temps. Òm pòt parlar de roman istoric. I a tota una saga familiala que servís de fial conductor e que fa un pauc lo ligam amb la familha de l'autor, mas es essencialament un roman istoric. Ah, es l'istòria de Carmauç, oh, tot a fait. Es l'istòria d'aquel moment a Carmauç, e alòrs ieu, me fa quicòm, perque ai un papeta que, d'aquel temps, trabalhava a la mina e viviá a Blaia. E en fach, l'eròi del libre viu a Blaia. Blaia es just a costat de Carmauç, a costat de Carmauç e encara mai a costat del potz de la Tronquièra. Un moment donat es question de la Tronquièra. La Tronquièra es lo nom d'un potz, d'un cròs. A Carmauç, òm ditz un cròs per lo potz de mina, del cròs a l'araire. Donc, belèu qu'òm pòt se pausar la question del títol, del cròs a l'araire, perque fòrça minaires èran de minaires païsans, es a dire qu'avián una pichòta bòria a costat de Carmauç e anavan en mai trabalhar a la mina. Donc, del cròs a l'araire, aquí l'origina del títol. Oh, l'ai causit, l'ai causit un, perque l'avèm sortit i a pas gaire, aquel libre, donc, es una revirada de qualqu'un del Centre Occitan Ròcaguda, que s'apèla Jòrdi Rafanèl, donc, qu'a revirat aquel libre en occitan. E l'autor, ne reven pas, perque lo trapa aquò quasiment al nivèl d'una restitucion. E es pas capable, el, d'escriure en occitan, e alòrs de véser qualqu'un que li a tornat aquela dimension lingüistica a son libre, l'a vertadièrament esmogut. E aquí en gròs, donc, es aquela demarcha, en mai del fach que me sentissi concernat, perque soi nascut, ieu, a Carmauç.